Merhaba Ali Bey, hoş geldiniz. Hoş buldum, merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Teşekkürler, biz de iyiyiz. 2020 yılında size bir sakal ekimi gerçekleştirdik. 2800 grafitlik. Evet. Şimdi siz ziyarete geldiniz, biz de onunla ilgili bir sohbet, röportaj gibi yapalım dedik, sizi yakalamışken. Evet. Şimdi ekimden önceki yaşadıklarınız, bununla ilgili yaşadığınız sorunlar, ruh haliniz, durumunuz ve sonrası, ekim sonrası sürecinizle ilgili biraz sohbet edelim. Evet. Anlatayım ben biraz kendimi Evet, isterseniz. lütfen. 28 yaşında bu kararı verdim. O zamana kadar sadece bıyık bölgeme ve çene bölgeme çok hafif bir sakal vardı. Onun haricinde faul ve aşağı kısımlarda hiçbir şey yoktu. Yani şu alt kısımlarda hiçbir şey yoktu. Köseydim yani kısacası. Ve bu ciddi bir özgüven eksikliği yaratıyordu ister istemez. Daha sonra Hakan hocamla tanıştım. Zaten yıllardır tanıyordum kendisini, yaptığı işleri görüyordum. Kendimi Hakan Hoca ve ekibine emanet etmiş oldum. Ve öncesi ve sonrası ciddi bir değişim yaşadığımı fark ettim. Çevremden gelen olumlu tepkiler, iyi ki ektirmişim anlamında gelen ifadeler. Ve ister istemez 28 yaşındaydım bu kararı verdiğimde. İnsanlar beni gördükleri zaman, özellikle müşterilerim, yaptığım iş gereği satışla uğraşıyorum. Eğitimde satışla uğraşıyorum. Beni karşılarında gördükleri zaman sen çok küçüksün diye tepkiler veriyorlardı. Halbuki aynı yaşta olduğum bir sürü insan vardı ama ben biraz minyon tipli olduğumdan dolayı bu ihtiyacı hissettim. Şu an kendimi çok özgüvenli bir şekilde hissediyorum. İyi ki ektirmişim, iyi ki Hakan Doğan'a ve ekibine kendimi emanet etmişim. Çok güzel. Peki operasyondan sonraki süreç, iyileşme sürecinizle ilgili neler yaşadınız, nasıl atlattınız, nasıl geçti? İlk 10 gün sadece benim için biraz problemli olmuş oldu. Zaten o süreçte evde olmuş oldum. Şok dökülmeler illaki ister istemez ufak tefek de olsa gerçekleşti. Onun haricinde kendimi zamanın akışına bıraktım. Sonuçtan emindim, sonucun iyi olacağından emindim. Çünkü güvenerek bu işlemi yaptırdım kendime tamamen. Çünkü bir kere yapılan bir işlem, hata lüksü kesinlikle yok. Aynı bir işte burun operasyonu gibi bir estetik yaptırıyorsunuz sonuçta nihayetinizde. Bir nakil yaptırıyorsunuz. Evet. Süreci başarıyla tamamladım ve şu an çok mutluyum. Teşekkür ederiz Rica sizi ederim. tercih ettiğiniz için. Rica ederim.